Masuk mahita, marede mahita. Remahita jonjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni toni parbadia, na tumo palangit dohok tanoon. Amin. Songono dohata ni Tuhan Yesus, martua maaka na mawas malemi dahati goran, ai pabusuro do nasida, martua maaka na iastodi, ai idaun nasida do debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita,
Ale Tuhan debata ama namin na di banwa ginjang. Upang idohami tuho, sa ilehon matuhami ton dini hasitokan doho dame. Asa takas subotohami nasa lomo ni roham. Jala urupi mahami mangulahoni, siyan nasa gugunami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di minggu sedarion tersurat di Efesus bidu 5 ayat 8 di ayat sia. Aina hulumdo hamuna jolo alai tiurdo anggon wang di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon anak songon akka anak hatiuron. Aina sabasaun do tahtigoran do hasitongan ido perbueni natiuri. Ido sahakna atong ramang idogogo mahita lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogui mahami mangulahon na bartu patik mi. Amin. Marende hita. Rimah ita concong. Cina tinaoni tu hakiri
langit. Tupujung mga Jesus ke, nang mulong makoko na disin. Lama mapos dusi, hasa malong desero haki. Olan mudar ni Tuhake, mon mamori ias tondiki. Ias to debat, rohaki doa. Cesko permohonan desi, Eburi nuai rohaki. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partalut ni roha jalan basar doho. Sai marpangulai marohami dahami, dibaheni sai se sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupanya anakmu do nahu pasaon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringok Tuhan sasani dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana nasotumada dosa dibahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari demaita. Aning-aning anu terbaena, to sorgoe, asa ue dan esetoke, de sorgoe, bandona pos justice andesi, solo disur. Hatani debata turpo epistel di minggu tasadarion tersurat di Lukas bidu 10 sada mamuka sian ayat 37 rodi 42. Ada orang dihatau dope dia raun sada halak parisi ma ibana mangan jala bongot ma ibana lau hudus ma. Alai longang ma parisei ala diida nasujulu marhuri ibana laho marsi panganon. Jadi di do Tuhani ma tu nasi ibana anggo hamu parise duruni panginuman do makuk dibayas hamu alai ia parbagasan muna gok padoboan do tahajahatur do. Hamu nahurang roha sito paduruna dalaus ido namanupa bagasanna. Asal ma di basa-basaon hamu na di bagasan bahen asiasi
sadok yasma nadihamu. Marjea mahamu parise, ai di parsapuluh hamudo aka suan-suanan na umed-med, rodi di ragam-ragaman ni si marata, alai di lausi hamudo uhum dohot holong ni roha ni debata. Si ulaun do na sadaon, alai unang mata ding na sadaan. Iro sahakna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala no piopsa. Amin. Korpunguan ina Kamis. Maredeita. Apego se pao
jojong. Salurkan hati gorane kahanani yang hapur sia melombo-lomboi mamata saringa rahata pengira mahari tangon damai mainalolomoin. Ta tindakko maha persiautai, songon na hina tindakko ni dongata sa persiau di sado portibion, ramai tamadok. Au porsea di debata Jehova, hido ama pargogo na suatu dosan, nato mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuan ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siam di bata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, doh dihasasani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, doh dihangoluan na sora sudah. Shalom, horas medita salutna. Tikting dihita di minggu pasapulualuhan dong Trinitatis ima di minggu sedarion tanggal 2 Oktober 2020. Topik di minggu di halomohon Jehova do uhum dohot hati goran. Tikting na meragam na parjolo Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton, selamat hari Minggu matu hita salutna, ruas ni huriata, na mendohoti parmingguon sadarion, jalaka tamue nami nasadarion dope parjolo sehali marminggu di garejaon, hupasat hami hatap parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhiti-hiti parminggota sadarion. Napaduahon, kami parhalado gereja HKBP Immanuel Resat Immanuel Pasahaton, selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot selamat ulang tahun Parsaripeon, turuas nama ulang tahun di minggu paduahon di bulan Oktober 2020 tolu. Saya di Leon de Batama gajang ni umur, hahi pason dohot akalas ni roha. Hatani di Bata tu nama ulang tahun, ima di enet sian 5 Musa bidu 20 walu ayat walu, dokonon ni Jehova ma pasu-pasu mandongani ho di bagasan akasopom, dohot disalut na jinama ni tanganmu, jala pasu-pasuon na doho di tano na nilihon ni Jehova di Batam tuho. Namahihut jemaat na marulang tahun boima tajaha sian tikting na adong di hitabe, dohot jemaat nama ulang tahun Parsaripeon. Tikting patuluhon, ruas namoding, poin parjolo, na di hari Sabtu tanggal 30 September 2020 tolu, nunga salpu, naung salpu, nunga jumolo marujung ngolu, sada ruas ina, ima inang tiurma borusiahan, populael boru, tutup umur 81 tahun, na hinabaluhon ni amat manurung sian Huta Jalan Darussalam
nomor 70 sada Medan, ruas Wek Jericho. Tuhatama namangalihon apul-apul tusude keluarga na tininggal hononna. Nompaduahon na di hari Rabu tanggal 4 Oktober 2020 naung salpu nunga jumolo marujungolu sada ruas ama ima amang doktorandus swaloon ojak pardede manang opung Yose Pendoli tutup umur 92 tahun sian huta Jalan Darussalam nomor 70 Medan ruas Galilea. Tuhat tama namangalehon apul-apul tusude keluarga nating ninggal honna. Tikting paupaton neng manjalo pasu-pasu parbagason. Tikting parjolo neng manjalo pasu-pasu parbagason ma calon panguli Togap Joshua Hutagaol anak ni Amata Tumbur Hutagaol tubuh ni Inata Emi Borusiahan sian huta Jalan Sei Bengawan nomor 22 Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohot calon oroan Christine Borusia Turi Boru Niamata MT sian Turi Nahinan tubuh ni Inata T Boru Nebaho sian huta Jalan Gaperta Ujung Gang Bakti Helvetia. Huria GKPI Teladan Jalan Beringin Onom nomor 10 sada Helvetia. Sakap pamasu-masuon nasida di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2020 di HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan masuk pukul 10 WIB. Napaduahon titing parjolo neng manjalo pasu-pasu parbagason ima calon panguli Budi Januar Manurung escape nurse anak Niamata RP Manurung Nahinan tubuh Inata R Borusi Tinjak sian huta Jalan C Berantas nomor 84B Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Dot Oroan Adelia Adriani Boru Sidabutar AMD AB Boru Niamata M Sidabutar Nahinan tubuh Inata E Boru Pardosi sian Jalan Mangaan Sada nomor 165 Mabar Medan Deli. Huria HKBP Jeremia Mabar Medan Deli. Sakap pamasu-masuon nasida di hari Kamis tanggal 10 siad Oktober 2020 di Gereja GKPI Sriwijaya Jalan Sriwijaya nomor Sia Medan. Sakap pamasu-masuon masuk pukul 9.30. Tikting palimahon papungupilian poin sada sadarion papungupilian tujolo dohita ima 2A.2B Haporluon kantor pusat Haporluon Natal ni Huriata. Poin paduahon tu hari Minggu tanggal 15 Oktober 2020 nanaing ro papungupilian tujolo 2A.2B dohita tu Haporluon kantor distrik Haporluon Natal ni Huriata. Poin paunopon verifikasi distrik di hari Selasa hari Rabu tanggal 10 tanggal 10 sada Oktober 2020 nanaing ro dipatupado verifikasi parhepengon ni Huria Resort na adong di distrik 10 Medan Aceh maringanan di kantor distrik 10 Medan Aceh Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto nomor 6 Medan masuk pukul 10 WIB. Do mutusi borohat do uluan ni Huriata parar tahun dohot bendaharan ni Huriata lau mandoti ulaoni. Tikting papituon konsultasi Naposo Bulung distrik 10 Medan Aceh di hari Jumat dohot hari Sabtu tanggal 10 14 Oktober 2020 nanaing ro di Patupa distrik 10 Medan Aceh do konsultasi Naposo Bulung HKBP distrik 10 Medan Aceh maringanan di gereja HKBP Se Agul Medan Opat Se Agul hari Jumat tanggal 10 Oktober 2020 masuk 10 WIB 1 10 sia WIB. Di hari Sabtu tanggal 14 Oktober masuk pukul 08.30 1 10 pitu 30 WIB. Do mutusi borhat do utusan seksi Naposo Bulung 2 halak. Ketua do sekretaris perwakilan nagabe utusan laho mandohoti ulaoni. Tikting pewaluhon rapot perdita hatopan. Mamuka di hari Senin do 1 hari Jumat tanggal 15 saat tanggal 20 Oktober 2020 nanaing ro dipatupado rapot hatopan perdita nama ringanan di perkampungan pemuda Jetun Silangit. Do mutusi borhat do huluan ni Huriata lau mandohoti ulaoni.
Saya tatangnya koma ulun ipat ditata borhat tu acarai satu mulak muse tu huriata sehat didongani Tuhan. Tikting pasiahon pertanyaan week dot inganan week hari Rabu dot hari Kamis boima tajahabe. Tiktik 10 torop ni parhalado dot ruas naman dohoti pertanyaan nomor 10 sada torop di parmingguon anak sekolah minggu dot nomor 12 torop ni ruas naman dohoti parmingguon boima tajahabe. 10 tolu varia panitia pesta profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020 tolu. Poin parjolo rapat panitia pesta puncak penata layanan pembangunan dohot parhalado pada hari ini telah selesai ibadah minggu siang pukul 10.15 akan dilaksanakan rapat panitia pesta puncak penata layanan pembangunan parhalado. Poin paduahon total pemasukan sementara. Pada lampiran warta dapat kita lihat daftar penerimaan hasil total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 6 Oktober 2020 tolu. Poin paupat 10 paton Dewan Marturia dot 15 Dewan Diakonia Boita Jahabe. Tikting 10 nom jadwal pakobasion di hari Senin 1 hari Minggu Boita Jahabe. 10 pitu ruas na opname di rumah sakit dohot na pemudian di Tonga Bagas. Na parjolo Rafli Sinaga wek Getsemane opname di rumah sakit BAM Palembang. Baduahon Dr. Andus Hutagalung wek Nazaret di rumah sakit Adam Malik. Tambahan napatuluhon Oppo Florencia Boru Tampu Bolon wek Jericho nuaing nungamulak sian penang nuaing pemulihan di Tonga Bagas. Tikting pasa perwaluhan pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boi Tajahabe. Lampiran pesta ulang tahun pembangunan Gotilon Parheon Perempuan tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2020 tolu. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel. Dohok lampiran rekapitulasi Boima Tajahabe. Tikting Parhepengon Boima Tajahabe. Ima tikting namasa dihita di tonga-tonga ni huriata di mingguon. Saya tu hama namangalehon pasu-pasu na tu hita saluhut na. Mamasu-masu hita do saluhut ruas na di huriata HKBP Immanuel. Ima tikting namasa mau lihat tema di tuata, mau lihat tema di hita. Tapasah ma peliata sadaa do sadabi lasmarin demahita. Iban sorat,
Dameni di batana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Ta jaha mahatani di bata, nagabi ujahan ni jamita di minggu pasapulu waluhon dong Trinitatis sadarion, imana tersurat di buku ni panurirang Jesaya biddu 5 mamukasian ayat sada sahat tu ayat pitu songonon mahatana disi paihut-ihut hamuma amanginang di bagasan rohamuna. Maridde ma'aun waing taringot tu hasiaku sada eddeni haholongakku taringot tu porla anggurna marporla anggur do hasiaku dipucuni sada doluk nanapu jala dipakuri, jala dijoputi akka batu siani, jala disuaton lopok na denggan tusi, jala dipauli sada tukup di tonga-tongana, jala dihali sada pangilangan di bagasan, paimahon parbuwe na tonggi, hape na asom di tubuhon. Atong hamu isi ni Jerusalem, jala hamu bawa sian Juda, ua uhum hamu ahu dohot porla anggurhu. Tung aha dope si bahenon nian tu porla anggurhu naso hubain tu si buasa sai hupai maima parbuihonon na parbuih na tonggi hape na asomdo di parbuihon ope pabotohonokku ma tuhamu si bahenokku tu porla anggurhu upatokku ma hadangna asa sudah digagak binatang lohaukku ma parekna asa diluttak bahenokku ma ibana gabe halongonan asa unang diratingi manang dipakuri asa tubuan suga doho sihupi jala dohonokku aka obun asa unang mangalehon udan tu ibana alai porla anggur ni Jehovah Sebaot ima pinopar ni Israel dohot aka bawa sian Juda suasuanan hasudunganna sai dipaimaima uhum hape idama pangarupaod do hati goran hape idama angguk-angguk do. Ido sahat ni turpuki. Amanami nami hita saluhu nana pungudison sudi aka nadinggan nunga di lehon de bata di hita. Nasa narikot di ngoluta sudido di patupa di bata. Dangadong pabahenan ni di bata naso mangalehon manang patupahon di hita aka haulion dohot akalas ni roha. Sian berita panopaupe nunga taida diatur hon Tuhanido na duminggan. Jumulo do portipio dohot nasa isina di topa dungpei jolma dohot aka pahap-pahanan. Asa jolura di jala asa adong si panganon si parsaulihonon dohot aka kebutuhan ni jolmai dohot nang pahap-pahanani dilengkapi do jumulo. Jala diatur hon sudi aka parpeak ni nasa natinopai asa sonang jala bui marlas ni roha jolmai di tonga-tongani nguluna. Amanginang nang penang sudi di patupa di bata tujol manatino panai jalada kolat di panopau ni di bata tarida di ngoluni akka jolmai ai adong do sada noaing gerakan di tonga-tonga ni hamajuon di dok nasida do songon tukang arloji jam holatiki manopa arloji ido bertanggung jawab tukangi. Dung selesai ditopa, selesai arloji dicipta, dijual mei. Jadi dang urusan ni nama nopai be arloji molonga dijual, molonga dituhor manangise, molonga dipakai manangise. Urusan ni nama nopa manang na menciptahon arloji olak ni na patupahosa do, olak ni nama bahesa do. Bagaimana arloji itu setelah sampai di tangan orang lain dang be urusan ni nama nopai. Ima dibain nasida songon sada tudus-tudus. Di patudus nasida do tukang arloji dohot di bata.
Nuaing pehita jolma ni nanasida, holan manop pado urusan ni debata di hita. Songo dia jolmaun, dung sai di toppa debata jolmaun do portibion, dang be dia toy debata ni nanasida. Nunga dau debata di ingananna, dang be di sato-satoi be, dang adong be campur tangan ni debata di ngolutta sinuaing. Oma naginwaranna Deus ex machina. Tuhan di luar mesin. Jadi gudang do akka halak na pistar noaing na mameop pemahamanon. Na naing dohonon nasida toho adong do pedi bata. Alai di bata disada inganan nasibut doho urusan na. Anggo taringo tuhita noaing dang be adong urusan di bata tuhita. Hita nana marurusan tuhita. Ninna kajol manapistari. Amanginang dang songon itu tu anggo hapor siautah. Sian panopaon sahat tu pardalanan ni jolmai madawu tu bagasan dosa, sahat tu na ditobus debata jolmai sian hadusaun na marhiti Kristus Yesus, jala sahat tu bagasan tikyon dipai baru debata dope jolmai marhiti tod di porbadia, jala takas doi tahilala, pangat toyon ni debata campur tangan Allah kepada kita umatnya tidak hanya sebatas dalam penciptaan saja, alai sahat tu bagasan tikyon amangina. Dang songon na nidok ni akka namaloi disadudu de bata sibuk dohot urusan na sadiri. Dang adong be urusan na dohot hitaon nuaing. Anggo hapor seota sahat tu tikyon rodo Tuhani dia turehod dohita jala diurupi dohita didulo dohita dipargugoi dohita dipasu-pasu dohita jala dakkea dipasobu ibana hita di pardalanan ni ngolutta. Asaido nataha porsiai molope di Jesaya 5 na hitaumma amanginang porla anggur ni di bata. Tabiring do disi di paradi di bata do takas songo dia porla angguri asabui marparbui na tonggi. Di paradi di bata samulai sian tano diolah tanui, dipakuri, dungi diputihi akka batu siani. Ala memang molo naing manuan hau anggur dang boy adong akka nomor batu-batu tanui. Sian pengolahan lahan sudah dilakukan yang terbaik. Dungi masuk ma pemilihan bibit. Lopok na denggaddo disuaton di porla angguri. Lapatan na bibik na pe na dumenggan do di bain di bata. Hitaon sian di bata do. Hosa hanguluan nani lusun ni di bata tu igung taya sama ngulu hita. Sian di bata do. Bibi na denggan. Ido bahe didok tu hita saluhu na ditoppa di bata hita. Tudos turupa ni di bata. Itulah bibit yang terbaik itu. Jadi sudah na adong na dihitao na manginang bibit yang ada dalam diri kita ini bersumber dari Allah dan itu adalah bibit kualitas terbaik. Bibit na diparade dipilit sian akana dumenggan. Jala tabbani imuse dipatu pado akka ragam pelindung tu porla angguri ibaed do hadang na humaliang porla angguri. Jal adong do di tonga-tonga ni porlaki menara jaga. Asabui parjaga mamereng ating adong akka parjahat nanaing menegay porla angguri. Patuduhon ima sude pabahenan ni di bata. Tindakan ni di bata na balgay. Tindakan ni di bata na sempurna diganup ngulut ta amanginang. Sudena binahin ni bata natajalo sahat tu bagasan tikyon patuduhon holong na naso bui ta tarasami dang tar etok kita hinabalgana. Sudenung nga dibain di bata, sudenung nga dipatupa di bata, tuau tuho amanginang tuhita saluhuna dipatupa di bata doi. Debata na tatadai ima debata na bekerja secara sempurna
laho manoppa hita, laho payasson hita, laho manugu-nugu hita, jala laho totong di bagasan ngulutta, laho mabahen akka parbue, bui tarparbui huk kita di tonga-tonga ni ngulutta. Inilah amanginang berita kesukaan untuk kita semua pada hari ini. Tuhan bekerja di dalam diri kita. Tuhan mempersiapkan yang terbaik untuk kita. Tuhan hadir dalam hidup kita dan memimpin kita untuk menghasilkan buah yang manis, parbuin atonggi. Ekon sudedo hita mangakuyon na manginang. Ekon sudedo hita makilalaon. Asa unang adok kita na marasa, audo na puna au, lomokkudo diau. Asa unang adok kita na makilala, ahamana buhay bayinokku, halak na gali duau, suadong mangurupiau, suadong na mapergugoy honau, daung songoni pangatlo siyota. Allah bekerja di dalam diri kita. Dan kita ini adalah karya tangan Tuhan yang akan terus dibaharui. Kita ini adalah karya tangan Tuhan yang akan terus disempurnakan. Asa tung harus sikop bui hita maperbuihon parbui na tonggi di tonga-tonga ni ngulutta. Jala dang dope merujung, dang dope selesai karya ni Tuhan ini marhite-hite hita. Dia masih akan terus memproses kita. Dia masih akan terus melakukan yang terbaik untuk kita bisa menyambut semua karyanya itu dan akhirnya kita bisa menghasilkan buah yang baik dalam hidup kita. Alania manginang gumudang mahita akana madok tu dirita, saya ini karya tanganmu yang ajaib, saya ini adalah ciptaanmu yang mulia. Ekon gumudang mahita madok mulia tiang manginang. Unang seolah-olah kita ini adalah produk gagal. Unang taetong seolah-olah kita ini adalah mesin yang sudah rusak, yang tidak ada nilainya lagi. Unang seolah-olah taetong hitaon ada di dunia ini untuk diri kita dan semua yang kita kerjakan untuk kepentingan dan untuk memuaskan hasrat-hasrat kita. Dalam kita ini adalah karya Tuhan, karya yang besar, karya yang ajaib, dan Tuhan masih terus memproses kita sampai saat ini, sampai di masa yang akan datang. Asa bui Jepang parbui na tonggi di hita. Ima amanginang nama belasar hatta na menguluh. Jangan hakimi dirimu, jangan menganggap rendah dirimu, jangan engkau melecehkan dirimu sendiri, jangan engkau menilai dirimu buruk, jangan engkau menganggap engkau tidak ada nilainya apa-apa, jangan engkau menganggap bahwa engkau manusia atau makhluk yang lemah, yang hina dan lain sebagainya. Molo tubuh dopi dipikirata songonia manginang, tabereng jalata jaha mahatani debata. Kebun anggur Tuhan kok kita ini, kebun anggur Tuhan yang begitu dipersiapkan dengan sedetail mungkin. Kebun anggur Tuhan yang diolah, yang dikerjakan, yang dipoles oleh Tuhan dengan sedemikian rupa. Asa mulu tasadari do yang manginang. Taihuton ma gerakan tangan Tuhan. Mulu buhita do tongon di payas, doh mahita payasun buhita. Mulu pak tado di dapol ibana asa gugu, doh mahita madapol pak tai. Semua karya pekerjaan Tuhan sedang bekerja di dalam diri kita amanginang sampai saat ini. Mari kita ikuti ritme pekerjaan Tuhan. Kemana Tuhan mengarahkan kita. Naing dopak dia do tujuan ningolun tongon dia rohon Tuhani. Asa jupang parbui hobbartu nahin alomohon ni rohani di bata. Alai molo taetong do kita ini adalah makhluk yang sudah rusak. Ciptaan yang sudah tidak ada nilainya.
Jala dau hapor seota sian nama dok pabua adong tangan ni Tuhani mangula di bagasan hita. Totu dang dapok rohatta jala dang terbaik kita lahu mangului tujuan natongon di hatahon ni hatani di batas sadarion asa marperbuina dinggak kita. Dang masuk akal tai perbuyaha mana boy bayanota mulusi gado masita. Perbuyaha mana boy pasahatotta moloroha do pikirat tahun memang sudah terkungkung dalam sebuah pemahaman bahwa kita sudah berdosa, kita sudah rusak dan tidak ada lagi yang bisa kita lakukan dengan dosa kita itu. Alai molo tajak kondo sahatu sonari yang manginang tangan Tuhan bekerja di dalam diri kita dan tangan itu masih belum berhenti mengerjakan sesuatu yang baik di dalam diri kita. Manang songot dia pe kondisi tanuaing, manang aha pe na tubuh di pikirata, taringot tu penilayata di bagasan ngulutta, akka ulautta, akka kegagalatta, akka hagaliotta. Tatulak mai tahap roseai ma mangula dope tangan ni Tuhani di bagasan pribadi taganup. Tuhan mempersiapkan segala yang terbaik bagi kebun anggurnya. Au hamu hita sude do amanginang porla anggur ni Tuhani di paradi do sudi. Nah rikot asa tung marparbue ngolutta. Ima amanginang taingot. Jadi kenapa dalam nats ini Tuhan begitu kecewa? Ternyata begitu ia persiapkan yang terbaik bagi umatnya, dang marparbue natonggi. Apa masalahnya? Kan itu sekarang yang perlu dicari. Dari sudut pekerjaan Tuhan yang sangat-sangat ajaib, ngasude di paradi, ngasude sikop, dangadong benahurang, anggo di ulaon, doho di pabahenan di bata. Atong buasa dang marparbue. Buasa asong parbue ni hau angguri. Molo adong sian hita amanginang nama mereng naking akka hagaliotta dang tarparbuhu kita parbui na tonggi di tonga-tonga ning hulutta. Lalu kita jatuh kepada sikap fatalis, menghakimi diri, dang tusi masuk ni jamitaon. Alai naing do takasita dung disadarhon hita nakin pabua adong tangan ni debata mangula di bagasan dirita, noaing si ulaota cari akar masalahnya. Hado si bocirina amanginang. Hado si bocirina remaja na poso bulung. Ubahedang marparbue hau anggur na adong na dihitai. Taulahi muse anggo sian karya ni debata, pabahenan ni debata, semua sudah yang terbaik diberikan. Seharusnya dengan semua pemberian yang dari Tuhan itu, hau angguri pasti maparbuehon parbue natonggi. Molo diupama Nabi Nahen si Yesaya, Tuhan yang memiliki kebun anggur itu, dan memang kebun anggur itu dalam arti yang sebenarnya tidak bisa melakukan apa-apa. Alai ala jolma do hitaon, na digobarhon songon porla angguri totu adonggo na bui tapatupa. Jala sian sudut ni hita na porsea nama yang belum tepat melakukan sebagaimana Tuhan kehendaki. Adong do gerakan tangan Tuhan naking na mengerahok kita tu sada titik, tapi keinginan hati kita menentang dan mengatakan ke arah yang berbeda. Adong do ritme gerakan kuasa Tuhan bekerja di bagasan ngulut taganup, alai rohatta pikirat tanagalei manulak dengan pertimbangan-pertimbangan di bagasan diri tasadiri. Tatulak ritme gerakan huaso ni debata na sedang mengarahok kita laho dopak kebun anggur na marparbue. Tatulak doi. Persoalannya amanginang adalah keinginan kita. Persoalannya adalah kedagingan kita. Persoalannya adalah kehendak dan pikiran kita yang tidak kita berikan tu debata.
Ido gabe mabahe dang marparbuwe ngolutta hobar tu nahinirim ni debata. Sude nung ngadilihon debata alay yang gorohat taon sai dopak akka kepentingan ni portibion. Rohat taon sai holan dopak kedagingan. Rohat taon sai holan dopak akka pat tuluson akka na dibagasan rohado pikirata sadiri. Ido bahe dang marparbuwe. Atau ngamanginang masih patu pautah. Na parjulo ganuk mahita menyadari, ganuk mahita madok tu dirita, saya ini adalah kebun anggur Tuhan. Kebun anggur Tuhan yang telah dipersiapkan dengan baik. Dan sampai saat ini kebun anggur Tuhan itu tetap dikerjakan, dikelola, dan karya Tuhan tetap terjadi atas hidup kita. Ima juta sadari yang manginang jal tapa gudang-gudang tadok tu dirita. Porla anggur ni Tuhan idoau. Hau anggur ni Tuhan idoau. Diula Tuhan ido pe sudi akan adenggan di bagasan diriku marhite-hite ngulukku. Jala dang dope ditinggalhon, dang dope masoho Tuhani laho mangula marhite-hite au. Na poso ama ina na dua-dua soto ngadok kita amanginang na mamikirhon naso mangula betangan ni Tuhani di bagasan ngulutta. Manusia yang selalu berkata mana boy wenon tidak danak. Manusia yang selalu berkata dia mana boy wenon tua-tua na sudah gugu. Tapi bagi Tuhan tangannya tetap bekerja dalam diri anak-anak, dalam diri dewasa ama ina, dan juga dalam diri yang lansia na tua-tua. Mangula dope tangan di Tuhani marhite-hite ngulutta amanginang. Tahilalama jo Tuhani totong mengurupi hita. Tahilalama jo totong Tuhani ganuk ari mangula di bagasan dirita jala naeng mabain hita gabe porla anggur namar parbue na tonggi. Ima jo na parjolo amanginang sipatu pota menumbuhkan kesadaran, menguatkan kesadaran, jala terus memperbaharui kesadaran. Kita ini adalah kebun anggur Tuhan yang dikelola, yang diolah oleh tangan Tuhan yang maha kuasa. Napa duahon perlu mahita amanginang menyadari Tuhan itu menaruh ekspektasi, mengharapkan sesuatu yang sangat baik dari diri kita. Jadi molo adong dongatta pos dorohaku bui do benomui dinna tuhita ikut tabalas dorohatta tong. Ada orang yang percaya, ada orang yang menaruh ekspektasi, pengharapan tuhita. Jadi molo dido inatte itu amat teh pa porsea do tu hoda hodo amana burju do hutadda. Bui do manugunugu ka yanak kota. Setia do di pardong sarepion. Kalau ada ekspektasi seperti itu dari istri kepada suami, suami akan merasa semakin dikuatkan. Saya akan jaga ekspektasi ini. Saya akan jaga kepercayaan ini. Dan saya akan tunjukkan memang saya layak untuk mendapatkan itu dan menunjukkan itu. Suami juga seperti itu kepada istri. Ma, pos dorohaku, ina namar gugu dohoda, otik pe nahusari buido pakeumui. Istri-istri juga akan merasa tambah semangat karena dia dihormati, karena dia dipercaya oleh suaminya. Jala songoni manang hita dihirim Tuhani, Tuhan menaruh ekspektasi yang tinggi kepada kita umatnya sebagai kebun anggurnya yang sudah ia persiapkan dengan baik. Jadi dang toho nguluon holan asal adong dah. Geriada Tuhan menaruh ekspektasi yang tinggi, marparbue na tonggi. Itulah ekspektasi, itulah harapan Tuhan yang akan ia lihat di dalam diri kita masing-masing amanginang. Jadi tatuhuk doin waeng di abarat tahun. Itu memang satu sisi menjadi sebuah beban. Alaisa ada sisi naik itu kehormatan. Tuhan menaruh ekspektasi yang tinggi kepada saya. Ya kayak nak kotaipe molota bait tu nasida ekspektasi nak bapak mama percaya
kau akan belajar baik, prestasimu akan membanggakan kami. Itu ekspektasi orang tua kepada anak-anak. Maka anak-anak itu akan terdorong, orang tua saya ternyata menaruh pengharapan yang tinggi kepada saya. Ikon huulahon. Tuhan juga menaruh ekspektasi yang tinggi atas hidup kita, Amanginang. Jangan kita menganggap bahwa kita ini manusia yang selalu dengan beban. Jangan kita menganggap diri kita ini manusia yang paling malang daun. Dang kemalangan, dang beban, dang akahaliaon nuaik sitaring otatta. Tapi Tuhan menaruh ekspektasi. Kita ini layak dipercaya untuk melakukan sesuatu misi dari Tuhan. Tahilalama Amanginang, semangat tainuaing, Tuhan menaruh ekspektasi untuk kita. Tapatuduhon mai, tadokma radidua Tuhan, pargugui maau, asa tarida napi nangidomi di bagasan ngolukku. Alai melodang sanggup behita tutua Amanginang naking memupuk kesadaran bahwa tangan Tuhan bekerja dalam diri kita. Melodang sanggup behita Amanginang naking ani laho mernida Tuhan menaruh ekspektasi yang tinggi dalam hidup kita. Ujungnya setorus kita terpuruk, tangadong binabui mengurupi kita, dan Tuhan itu pun akan menyerah. Pada akhirnya dia akan berkata, upatokku mahadangna, supaya binatang-binatang menginjak-injak. Dohonokku matu obun asa unang di paro udan. Tubuma nang akka suga doho si hubi siat tanui lau manosa kebun angguri. Kalau Tuhan tadi Amanginang memberikan yang terbaik kepada kita supaya kita mampu untuk menjadi buah anggur yang berbuah manis, Tuhan juga mampu tidak lagi menganggap kita sebagai siapa-siapa. Kalau toh dalam sepanjang hidup kita gagal untuk mengimani begitu banyak yang sudah Ia berikan kepada kita. Molo saya terus do tapas suasaihon, molo saya terus do menganggap remeh kita, disudi karya ni di batana balgadi ngolutta, molo terus do kita menganggap kita ini barang yang tidak berguna, ciptaan yang tidak ada nilainya. Tapi Tuhan nak menaruh ekspektasi nanti butuh kita. Tuhan juga mampu bertindak menganggap kita sama seperti yang sedang kita pikirkan. Maka kalau kita berkata saya ini tidak mampu melakukan apa-apa, maka kalau kita berkata saya ini adalah mesin yang rusak, tidak bisa lagi difungsikan, sau mai patuluson itu hanima yang manginang soni. Cabuk mahadangi sude, udah nih pedang paraon nabe, luason nama kasih hubi do akasuga, tubuh di tonga-tonga ni porla angguri, jala lausima, ujung ni karya ni debata di hita, dang dayot tabe. Dakila laut tabe jala lausima parpidumta. Alani dua manginang donga saha porsiaun, berhentilah menganggap diri ini nilai hidup kita ini tidak ada. Berhentilah menganggap bahwa kita ini tidak ada apa-apanya. Dunga di pasaha Tuhani ekspektasi natibu dihita. Kerjakanlah Amanginang, taulah honma nading ganita parbuih honma. Cintailah keadilan dan kebenaran. Taulahon malomoni rohani Tuhani. Itulah 10 Oktober di GKPI Sriwijaya. Saya pahot ma Tuhan pasu-pasu parsaripioni muse di anak dohok burumi jalapat tulus ma akka sakap nasida padau akka parsahiton dohot akka abad-abad sian akka sakap nasida do sian anak dohok buruni huriami nang sian hasuton parana hasuton parburu asa sikop Tuhan jong-jong parsaripion nai baru jala gabe parsaripion namar habiaran midahoma anak dohok buruni huriam namar dongan saripe. Lasongonima Tuhan hutangnya ko kami akarwas menamar si taonon ima keluarga pardidi sian wi Galilea di nama rujunggulu amanami amang SO pardidi jala sadarium ma Tuhan di suaton di bonapasugit di baligi pasu-pasu masuk di keluarga margugu jala marhahi pason tinggan ma nang ulaon na manuaton amanami dinganan paraden parsatok kinani. Apuli nasida jala lehom mapakirimon na mangulu. Nang di keluarga amang manurung
Na marsi taonon di Pekanbaru di parmoding ni inanami inang buru sihaan apu 5 sudi keluarga apu 5 nang amanami i. Songonima Tuhan keruas menamar sahid asa tung tatap jala urupi pasu-pasu ma akan namar sahiti na di rumah sakit do na pemulihan ima yanak kon ni huriam rafli sinaga sian wiget semane na tongod do pemar sahid Tuhan di rumah sakit BAM Palembang lehon mahama malum lehom ma Tuhan hahi pason di anak komi pargugui manang natorasna asa di bagasan pos niroha lehonom mudoha mamalumi di anak kon nasida pasu-pasu manang amanami Dr. Andus Ehu Tagalong Sianwik Nazaret na dirawat na yang di rumah sakit Adam Malik urupi jala pargugui ma amanami tindakan medis na pinatupan ni dokter say parhitian mumay mga blokon say sian pamatang ni amanami malum ma amanami bolas ma amanami rap dohot yan akon nasida lahu mamuji pasanga pokomuse di tonga-tonga ni parsauran di bagas coromon nang utangnya ko kami inanami inang opong Florencia buru tapu bulun na baru mulak sian penang laho mangyahi hamamalum jalan waing tongon pemulihan di tongan ni bagasna pasu-pasu ma Tuhan na tua-tua nami lehon ma hamamalumi di ina nami pargugui ma ibana jala bui ma muse di tikina jonokon rap muse hamidoh ina nami marsaur di bagas coromon songoni menang aka program pelayanan dot aka kegiatan nanang patupon nami di Huriaon nang di tingkat distrik saya patulus me salhu na Tuhan tarlumubi di Arisa Darion di patupa panitia pesta puncak tahun profesionalisme dohot pesta pembangunan do rapot panitia dohot parhalado laho padi poson akap pangaradion di ulaun pesta nanaing patupon nami tanggal 20 sion pasu-pasu mahami Tuhan asa jupang akka pamikirion dos nitahi dohot akka sibahenon laho pasikopon ulau ni di tanggal 20 sion unang paila huriamon Tuhan sudi na pinarsakap ni panitia dohot ni sinakapan ni huriamon saya patulusom mudoi marhite-hite hamoraummu dohot asini roham pos do rohanami disi urupi mahami totong ali Tuhan mauliati ma di pasaha rohanami tua rupanmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tapapungu mapiliata laos maredde mahita
tatangya koma pelean na tapapungmon, martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jelom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu parhasya kami peleanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomu ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hanguluan siapari, say samadusanami songopanesanami, di dusa ni dongan namardu satu hami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarohom madamena tutodim.